Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré tedol sáte cúkuriya. Ruhingaré toitta modot goijjé yíanolla buliyóre. Arkanor zobinot, Arkan Army Mog bagi ókkole Rohingya koum ókkolore befida zulum gora faun diya cúru gori diye. 16 tarik August 2024, isloti lagatar modde ei Arkan Army Ngangatta military camps, am ziyán accíl, yíanore, Haindafara military camps, yíanore control goríbolla buliyóre lagatar modde mehénnotot accíl, lekin nakamiyabi óil. 8 tarik December 2024 or modde Ngangatta military camps yían e Arkan Army control gorí félaiye. Ziyánor modde cótor for cót military ókkolore tará dóri félaiye. Tarár fúañti Musolman koum ó accíl, military r fúañti. Tará beggúnore dóri félaiye Mog bagi ókkole. Lekin ehónor modde Mog bagi ókkole tará yíanore kúci zahir gore. Ziyán military township, military battalion, Ngangatta military camp yían sári loi félai baade, ehón Mondu township tará control gorí félaiye. Lekin Jammuinna hóde yíanor modde houwa goru asé ek góror modde, houwa sóol asé, háttú dhoóñr gór asé, háttú houwa doan asé, der bedella faun ókkol gora cúru goijjé, manúicottú test lowa cúru goijjé, manúicor ek zaga ttu arek zaga za, bóle manúic ókkole faun gora cúru goijjé. Lekin ehónor thaimor modde Arkanor modde Rohingya ókkolore befida zulum gora cúru goijjé. Mondu township Mog bagi ókkole control gorí félai baade Nafot doriya ziyán Borma ar Bangladecór Nafot doriya asé, Nafot doriya yíanore tará block gorí félaiye, zendilla Rohingya arms group ókkol zate Bangladecór zene Bormar modde zaiyóre zene Mog bagi against or modde lorai gorí no fare, ar honó uggwá Rohingya civilian zene tará nizor foran basalla zene Arkan decót zaiyóre dhokasi boni no fare. Baddó tákile tará sorasori block gorí diyóre bom maribálla buliyóre tiyari loi félaiye. Zendilla añára sóke dekí, añára Mog bagi ókkole Borma hé saide Nafot doriya hé tará block ókkol gorí de, añára sóke dehá giyé. Zendilla niki ehónor thaimor modde ICC International Criminal Court ottún moi Min Aung Hlaing or military general Min Aung Hlaing or arrest warrant bari gorí diye, lekin Mog bagi hóde hítara, Mog bagi hóde hítara uggwá arms group, hítara honó hókumot no, hítaralla buliyóre ICC ar ICJ ottún arrest warrant bari gorí diye, tará investigation beci duk zaibo koi, ziyánor zoriya Rohingyar activist ókkol, tar UN or insanor hókor dai ókkol, hár zintú mehénnot goron sa kibábe Rohingya civilian ókkolore 5 August 2024 or fore ze 60,000 ore Rohingya ókkol Bangladecór modde zur goríyore lora de félaiye, ze manúic ókkolor eyewitness ókkol loiyóre investigation goríyore hon torika loiyóre tará arrest warrant bari goron sa, yíanolla mehénnot goríbolla buliyóre hár uggwá Rohingyar activist ókkolore request gorer, Rohingya genocide survivor ókkole, ar zete Rohingya genocide survivor ókkol ehón Arkanor zobinor modde safe no, Arkanor zobinor modde hámica faun ókkol dóri zibá Bormar modde military responsibility ICJ International Court of Justice ottú provisional measure di 2020 r modde provisional measure diyar fore tará Arkanor zobinottún Rohingya ókkole hon torika loi protection diya zar, protection no diyóre tará aró, tará dagoi. Ziyánor zoriya zodi protection di no fare de ói tákile UN or peacekeeping force ibá Arkanor modde zaibolla buliyóre hon torika loi ezazot don sa. Lekin yíano military general Min Aung Hlaing e gojil den nai. Ziyánor zoriya Arkanor hár uggwá Rohingya koum ehón thaimot safe no. Mondu and Butidong, Ratidong modde yó zendilla, ar Butidong ar Ratidong ot accíl de Rohingya ókkolore Mog bagi ókkole Malaysia wafes, Malaysia lora de félai. Zur goríyore zetará foribar relative ókkol bibinno dec ókkolor modde táke, taráttu thiañ ókkol loiyóre dóri félaiye. Musibotor halotor modde añára investigation is going on. Añára genocide survivor ókkole añárar hór. Ere zete Borma Arkanor modde National Unity Government, NUG, NUG or responsibility bone Arkanor Rohingya civilian ókkolore e zibá befida genocide gorer, e genocide ottú basai loibolla buliyóre NUG or responsibility bone. Lekin NUG ar hár ekzonor target accíl military hótom goron Arkanor zobinottú. Zodi Arkanor zodi Rohingya beggín mori zaile, tará doesn't matter. Bormar honó civilian mori zaile doesn't matter. Tará target óiye military hótom goron Bormattú. Ziyánor zoriya hár uggwá Rohingyar activist ókkol, hár uggwá politics ókkolottún, human rights group ókkolottún mehénnot goron sa. Civilian ore human rights ekkán asé, civilian ókkolore save goron. Baade tarattún zalloi fa talloi lorai goron. Lekin tará civilian ore save no goríyore, civilian ore dangerous modde félai diyore, military against modde lorai gorer. Rohingya koum ókkol, hóde youth ókkol, Mog bagir against modde zai lorai goríbolla buli toiyari. Lekin hár ekzonottú mehénnot goron sa, ziyán mehénnot aijja lóti 8 bosór age goron sa, yían no goríyore, ehón cécor thaimot zaiyóre, goródde yíanor mori damakot goron sa, ki gora foribó? Honó Rohingya youth ókkol, hár uggwá Rohingya koum, honó mehénnotor modde muckilot fori zaibói goi né. Fottí ekzonottú mehénnot goron sa, kibábe Arkanor zobinor modde kun ki bodola, kun lowa za. Hár uggwá international community, genocide uggwá survivor, Rohingya óde hítara, tará genocide survivor hísabe, tará yó genocide duniyait declare goijjé. Zodi declare goródde ói tákile, tará rights asé, tará rights tará hon torika loi loibo de. Lekin rights loibar thaimor modde zamakomore estemal goron sa, hon torika loi right gán lowa zaibo. Right loi to zaiyóre honó nize baze musibot fori zaibo né. Añára onorár fúañti así, lekin añáráttu hár thaimor modde midiyar muúntu añára aibá no fari. Ar ehón thaimor lassi investigation is going on. Hámica ekzon Rohingya reporter hísabe sarimikká damak diya fore. Hálonke ehón thaimot lagi giyé de zinis saba barke de, 10% bútore 2% zinis saba barke force ókkol fai de, ar 8% no fa. Egin hon torika loi force ókkol dine lab loi añára sarimikká mati loi zai. Assalamu alaikum.